Ja, Qaqortoq qulaaninngaanniit. Isingaarput. Illoqarfia. Illoqarfiup ilaa. Tassa aajuna Prinsesse. Prinsessemik taaneqartartoq. Tappikaniippullu maaniatungaani alakkartigassagut. Pissanganaq. Qaqortoq illoqarfiuvoq. Kujasissoq, nunatta kujataaniittoq. Kujasinnerpaat tullerivaa, tassa imaappoq Nanortalik kujasinnerpaamiikkami. Taamaammat avannaani sanilliullugu manna kaperlaneq ajorpoq. Seqineq kaaviinnartarpoq. Imaluunniit seqinnertuartarpoq. Taamaakkaluartoq aamma taarsiartarpoq allatulli. Illoqarfik alianaatsorsuuvoq. Atagu ingerlaqqilaariarta alakkagassarput, alakkagassagut, alakkagassavut alakkartilaariartigit. Aluukkut. Aatsakaatitassiaq aallartippoq. Qulequtaqartoq tunniussassaqarpugut. Alakkartigassaqarpugut. Kikkummitaava alakkarterniarigut. Isikkivissuaq kusutseruttorpoq, massakkut Qaqortumiippunga. Isiginnaalaariarta. Portulaartukasiuvoq. Tassami qutsikkami. Alakkagassagut qamaniipput. Taqqamunga ilumut angerlarsimanersoq takulaariartigit. Hej. Hallo. Hej. Hej. Alakkartilaarpatsigit. Hej. Torrak. Taqqamani. Hej. Ja. Iseriarlusi. Takanna. Qanoq? Alakkartilaariartigit. Mango Thyssen-imik ateqarpunga. Qaqortormiuuvunga, Qaqortumiilli peroriartorlunga. Angajoqqaavivakka Ola Ottosen, Helga Ottosen. Tassa imaappoq Ottosenikkormiuuvutit, aa. Ja. Taava taannaanngaanniit Ottosen. Nikkulaap peqatigalugu saqqummersitsinikuuvoq illit pillutit. Taavalu suaaritsumik. Siullermik Nikkulaap immiuppaa. Qassit ukiut qulit sinnerpaat qaangiummata. Taava kisimiilluni erinarsornikuugaluarami. Taava nutarteqqikkatsigit uanga ilanngullugu. Taassuma kingorna taava saqqummersippoq. Illit pillutimik immiussisuuvunga. Taava kammalaaterput Jens Ole Isaksen nipilersuusiorpoq tassani. Taava uanga studioni ilaterlugu. Tassa imaappoq suleqatigiillusi. Ja. Pingasuulluta tassa suleqatigiilluta sanavarput. Annerusumik nipilersuutertaa Jens Ole sanavaa. Uitaa taallartaa nammineq suliaraarput. Meeraallunga tamakkua ingammik rappertartut. Soqutigisarinikuugakkit. Taava alliartorninni tassa sanaartortarlunga, nipilersuusiortarlunga nammineq sanasalerama saqqummerpoq. Kisianni imatorujussuaq saqquminanga. Annermik immaqa Kujataani saqquminera. Pilersaaruteqarsimassuusi? Tassa massakkut pilersaaruteqarpugut saqqummersitsinissatsinnut marluulluta immiussinerput ingerlatereerpoq. Tunniutiinnarlutit inuunermut. Portuvoq qaqiniagassat tullertut. Tornarsarluni inuunerput misigilerputit inuit tunaleerututut. Kisimitutut aamma asaneerututut. Aqutaarsivoq qamaneerussimasutut. Misigaatitat qamaneerussimasutut. Inuunerit atorpakanani naqqani. Aqqusoqanngilaq inoqarnani. Majuarsinnaanallu innakkut. Qaqisaarlutit sinnattuinnakkut. Pikkit illimmi. Qanoq imminut ilisaritissagaluaruit ilisaritissinnaavit? Pikkittaanut kinarpiaq? Pikkittaa Manu amerlanerit nalunngisamik qaniginerusamik Manumik taasarpaannga. Qatannguteqarpunga tallimanik, taava katilluta arfiniliuvugut. Uanga akulliuvunga kisiannili aamma nukarliutulliullunga, niviarsiaqqat pingasut nukarliugatta. Taavalu pingasuulluta peroriartornitsinni ingiaqatigiinnerunikuulluta. Taava taakkunani akulliullunga. Meeraallungalu silattorpunga erinarsornuannaralugu. Erinarsuinnaavittuuvunga. Kinaassutsinni ilaasorujussuuvoq erinarsorneq. Peroriartorninni illoqarfiit assigiinngitsut tikeqattaartarnikuuagut anaanama suliffia pillugu. Qaanaaminngaanniit Nanortalik tikillugu illoqarfiillu, nunaqarfiillu tamaasa tikinnikuuakka soorlu. Nuuttaqattaarnikuulluta oqareernittut anaanama suliffia peqqutaalluni. Stressersuataarluta nalunaaquttarluta. Akkeram iluarsuit. Ilumoorsaarneruleriasaartarami inuit ilagileraangat. Alianaappoq. Assorsuaq. Nuann'. Ilumoortumik qaqortunnguaq. Kiu, tassuuna isumaqatigisinnaaviuk? Ja, uanga aamma nuannaaqaaq Kujataa, qaqortuinnaanngitsoq Kujataa. Ilaa. Allaanerussuteqarpoq nunatta sineriaani. Soorunami illoqarfiit nuannersorpassuupput kisianni Kujataa immikkut kultureqarami. Pinngortitaalu aamma allaanerullugu. Assut. Ullumi misilitsikkatta. Taava imaattoq. Ulapissuaajusalluta. Taava immaqa ippassaq misilitsittussaariarama aasiit sinippiannginnama. Aa, okay. Taava stressernerulaarlunga. Nalinginnaasumik stressernerulaarlunga. Iteqattaarlunga ja sinnattoqattaarlunga inortuisimallunga. Maria, ja. Ka ippassaq uanga siggukka panertooqqarsuaq. Filmiliarineqarami. Kios, hallo. Hallo. Hallo, Peter, ja, du. Pisuinnarpisi? Ingammik misilitsittussaagaangama. Soorlu qanorluunniit nalinginnaasumik pikkoriffigigaluarukkit. Taava misilitsittussanngoraangama eqqarsarsinnaanera killeqarujussualertarama. Kisianni soorlu sungiukkiartuaarigit. Iluaqutaasarpunga. Siusinnerusukkut saqqummersitsi. Aatsisaqarnikuusutit. Immaqa imaluunniit ukiorpaalussimmat. Qangaana kikkut suleqatiginikuugit? Siullermik immaqa 15 16 ukioq. Siullerpaarpaamik tulliortorlunga erinarsoqqaarnikuuvunga. Immaqa 11 12 år meeraasorujussuullunga taamani. Taava aappassaani nuutit ilaaffigeriasaarnikuuara. Efterskolemi aqaguani aallartussaallunga immiusseriasaarpugut. Tassanngaannartorujussuarmik. Saffissaqarnangalu eqqarsaatigilersarpara. Inunnut sissasutit nalunngilarali peqanngitsutit. Titeqqikkallartussaanngitsutit. Kisivimmi tatigivagit. Kisivimmi pigerusuppagit. Nunaminut inuutillunga. Asajunnaarnavianngilagit. Assigiinngitsut ilaaffiginikuuakka aamma Ina Paulsen ilaaffiginikuuara. Nikku aamma, Nikku Brandt, All Starsimi aamma ilaanikuuvunga. Ataasiakkaat taama. Tassa imaappoq aatsaat misilittagaqalinngilatit immiussinermi. Aamma taava tassa All Starikkunni peqataavutit taamanikkut ukiorpaalussuit matuma siornatigut, Julia All Star taamannama. Qanoq ippa taamatut erinarsortartorpassuullusi suleqatigiinnersusi? Nuannersuarpoq, assorujussuaq nuannerpoq. Aamma taamaattoqartitseqqikkusunnaraluarpoq nuannernikuungaarmat. Piffissaq taanna nuannersorujussuarmik eqqaamasaqarfigivara aamma ilikkagaqarnarnermi. Tulliornerit tamakkua pikkoriffigivassaarnikuunnginnakkit, taava tassani tamakkua sungiusarlugit nuannerisorujussuunikuuara. Soorlu tassa marluinnangajaaviullusi ila suliarivarsi. Tamanna imaassuaralarpunga qakiu ilaginiartigu. Iluaqutaariaq. Nuanginak iluaqutaasinnaarujussuartut. Ilissoq. Tassa angerlarsimaffiit studiumi taasarparput ilaa makku. Massakkut uagut Arlugit imaattorpugut. Alakkarterparput. Una aamma arlaqarpugut. Nuannerpoq. Maannguaq qassit qanoq ukioqarluni sanaava. Aap. Pinnguarerujooratsi. Immiussassai arlallit. Ja. Imaluunniit immiussimasai arlallit. Peersimarput. Tusarnaaqattaarpoq. Imaattormi soorlu. Ha? Uani taakkua. Maannguaq suleqatiginera tassani qanoq ippa? Aallaqqaammut immaqa naammagittalaartarnikooqaaq. Piumasaqartarnermik, immitsinnut piumasaqarfigersuartarpugut. Qanoq akissavara. Immitsinnut piumasaqarfigersuartarpugut ajunnginnerpaamik angusaqarusulluta. Aamma immiusseqatigiinnitsinni ila tamatta ilikkagaqartorujussuuvugut. Aamma Hans Peter Antonsen apersullattaarnerani, pikkoriffiginerujartaleratsigu. Maannguaq pikkoriffigereernikuuaa aallaqqaammullu, kisianni soorlu suli piginnaasagut annertutsikkiartoramik. Maannakkut nuannersorujussuuvoq, siullermik immiusseqatigiittaleqqaaratta qamuuna soorlu assoroornarsuarpoq. Kisianni ilikkariartoratsigu ilaa qanorpiaq issanersoq, taava nuannerseriasaarpoq. Taava maannakkut iluarsuartarpoq immiusseqatigalugu, soorlu kisima immiussiniakujukkaluaraangama naalliupperaartarluni. Soorlu nipaannaa ersitsilerpagut. Aa, naammanna. Unartaani ersitsikkusunngilanga. Erinarsoq tinniarnera nalunngilara uteqattaarinerpassuusinnaasarpoq ilaanni. Qanoq ilinnut unamminartigiva tamanna? Unamminarpoq. Nipigissaalluni naammassereerlugu taava tusarnaarutsigu tassa akuerissavaa. Aqaguani imaluunniit ulloq suli naanngitsoq. Yes. Nå, nipeqassavarma. Nauhinajuk ajornatsiararuna. Ei, ei. Allanit allaqqihaugavit. Ilittarnaaq, ilittarnaaq, ajanaqqihaugavit. Ajatsi. Ala, kisianni soorlu aamma misigissusaa pikkunaappalulaarami. Tassa siulianinngaanniit piginnera. Iluatsinniarpara. Soorlu asannippalunnerulaartorlu qanoq tassani soorlu misigissuseq tassaniitippalunnerunialaartariaqarpoq. Iluatsittariaqassaaq. Ima tusaaqikkaangani ajorpoq. Taava tassa aatsaalluni tamanna naqqaninngaanniit aallarteqqittoq. Kisianni tassa nuannertaqaaq soorunami soqutigisarigatsigu. Aninnilerangavit qiviaqattaaguhaaqallarikkit qungujuttunga. Nalunngilara piumasaqartorujussuusoq. Imaattoq Birgitte, piumasatinut sorpiaasartut illit? Tusaasinnaasarakkit soorlu ajunnginnerusinnaasut. Soorlu siullermik immiussisaleqqaaratta, nipituumik erinarsoruma qoqertarami mikrofoni. Taavalu allanik immiussigaangama taamaattarnikuunani. Taannartaa sunaaffa nalusoorsimagit tamatta. Hans Peter apersorlutigu sunaaffa lydkortini pikilliinnartussaasoq. Taava soorlu imaattarluta: Qanormi taama makkua erinarsortartut nilliavippaluttartut, immaqa nilliasuusaallaqqittoq. Taava paaseriataarlugu taannartaa kukkulaartarsimallugu taanna unamminarujussuaqqaarnikuuvoq. Misililaaruk appillugu nipitissisaq. Nipikillilaaruk høretelefonikku. Nippalaalaarlugu. Ja. Tassa. Oo. Ataaniittut miuteqqaalaak. Qamunga iseravit asallunga pileravit seqinernuigami pilluarnermi tunivagit immitsinnut tikilluta nuissani. Haa, taannaala anernerunnartarneq. Kisivit pigalutit tunillutit sialuit uummatinni qaamani pingaarnerpaagavit taamani tarnigulatagami qitillutit tasamani nuissani pavani pigalutit assavagit. Kisianni takuara imaattoq. Apaatut ajunngingajalluni. Qanoq. Ima itsis haa una anersaarpalitsissaagami. Aatsaat. Tassa massakkut ineriartuaarujoorput. Ilikkariartuaarparput. Isiginnaartartut, imaluunniit tusarnaartartut nipilersukkanillu nuannarisallit. Suna ilissinninngaanniit qilanaarutigisinnaavavut? Uanga isumaqarpunga allaanerusut massakkut maannakkut immiussarput, Qaanaarmiutut immiussigatta. Immaqa Qaanaarmiut nalunngilara anguigakkut immiussinikuusut. Taava kisianni ukiorpassuit Peter aamma kammaga, Peter Satorana immiusseqqammerpoq. Kisianni una nipilersoriaaseq atorlugu. Qangarujussuarlu immaqa immiussisoqarnikuugami. Neriuppunga tigulluarneqassasoq. Ilulissani appisimaaqatigisarnikuusara Niels Dorphi. Maqaasinarujorujussuartarpoq. Misilittagaqartissuarnikuugamikku taassuma appisimaaqattaarsuartarnikuuat, Niisilu. Aamma Qaanaami nipilersoqatigisarnikuusakka Peter Satoranakkut tamakkua aamma maqaasinartorujussuupput, ilaserinnittaramik, taavalu Jonas Fleischer Ilulissani soorlu arlaannik susoqassagaangat nipilersortartunik ataatsimoortitsisarluni. Tamakkua maqaasinartorujussuupput. Ilulissarmiuunikuugatta aamma ukioqassit. Ilulissani angerlarsernertaqaaq. Aamma Qaanaamut. Nipilersornermi taakkua uummaarissortai maqaasinartorujussuupput. Ja, Enok Poulsen aamma immiussaqatigisaqattaartarnikuuara, immiussisarfimminut aggersarnikkaarujussuusarnikuuaanga Paamiuniikkallarama immiussaqatigerujoortarlugu. Tassa sunaana? Ilumoortumik isikka iluarsaatiginngikkaluarpara. Taamaammat nuannarinngilara. Atagu takuuk. Nipilersortarpoq. Assut aamma pittai. Aamma soorlu sineriammiit appeqatiginikuusakka qujanaq. Taama periarfissinneqarsinnaanikuugama. Taavalu ilaquttakka minnerunngitsumik. Qujaffigerusuppakka aamma silarsuani soorunami tapersersueqataanikuummat assut. Uanga tassa nipilersoqatigisarnikuusakka tamaasa inuulluaqqorusuppakka. Uannut immaqa ajunngitsumik soorlu nipilersornerup tungaatigut sunniinikut. Kisianni ajoraluaraangamilluunniit ineriartuutaasarput. Tamarmik qujamasunnarput. Naapittarnikuusarpassuakkalu illoqarfinni assigiinngitsunik tikittarnikuusannik tamaviisa aamma inuulluaqqorusuppakka. Tassa uaguttaaq qilanaarpugut saqqummersikkumaagassassinnik. Qujanarlu maani pulaarlusi Apersulaarsinnaagatsigit. Aavittaa. Nuannerusoq. Immitsinnut asamakkit maanga. Uangalu. Nuann. Nå, taamaasilluta aamma uku inuit tunniussassallit pulaarpagut, pissarsingaatsiarpunga. Pissarsinnaatsiarpusi aamma qularinngilara. Qujanaq, tamassi isiginnaarassi, sapaatip-akunneri tulleq aamma aallakaatitseqqikkumaarpugut. Qujanaq isiginnaarassi, tamassi ajunngikkisi. Bye.